Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Mezyan! Mezyan, min as-teggem? Min as-teggem i Mezyan? Teḥkmem-as! Mezyan! Mezyan, min as-teggem? Min as-teggem? Min as-teggem? Raḥ-d a ṣaḥbi, dɣiya! Xuya! Akka mama, akka mama. Xus, xus mama. Nini, gra. Akka mama, mama-inu, cḥal n zzux-ak. Wiyya. Akka mama. Maca xus ṣafi. Leɛqeb-d ɣa mama. Tafick mama. Ih, mama. Fatima! Fatima! Raḥ-d ad tẓar. Aqa ufiɣ min tebɣa di ucan. Zuj ḥicna. Zayan sdayi. Akkad. Rɛawaynu. Aqac Fatima. Aqac Fatima. Sḥesset ɣari. Ḥḍa kidi. Aqad as-nadi d acu nɛawed. Belleɛ marra rkwaṣat n tewwura. Tesrid? Akkad. Ruḥ, min trajid? Ruḥ belleɛ kulci. Kra. Kra. Amayna. Cekk d Pikanti d Lḥusin. Mamec dayen qqaren-as i uḥenjar-nni? Jabir. Tuɣa tennid-ayi d lhaker, yak? Amenni dayen a Pikanti. I min yeɛna Jabir awa? Ɛemmas ur ẓriɣ a ccaf. Wa tɛetter. Txeddem dagi-s wa tẓareḍ? Anci yallah tatwaret tamezwarut i kis nxedmeɣ. I Bufirin, min din ijara? Tuɣa xeddmeɣ kis. Wa tǧi ca n ssmana-ya? La ccaf, xarek neḥra. Qa nẓar min yeqqar ma d tidet ma yesxarriq xa. Wellah ila d tidet a ccaf. Amaynu, anira? Anira? Aqa-t. Ṣareḥ. Aqa ca ufiɣ mmi-tneɣ, tuɣa ucan-aneɣ. Tuɣa d ucan-aneɣ tamcumt-nni. Ixs ad ayi-tawi kulci. Mmi d waryaz-inu. Qarreb-d, qarreb-d, maci d weḥcic. Qarreb-d, qarreb-d. Mas tewwid a Simin? Wi, wa d mmi-tneɣ, wa taqirad. Xza, xza days mliḥ. Aqa ca taqemmunt tinzarin-nnec, maca tiṭṭawin-inu. Nniɣ-am wi t-yiran. Kkseɣ-as-t-id i temcumt-nni n awal-nni n lefḍiḥt. Awd ḥḍar yemma-s. La. Wa d mmi. Anda ɣa t-awyeɣ? Jjiɣ-t yak rxu 25 iseggusan. Wa nniɣ ana mi t-ufiɣ, ixs ad ayi-t-tekksed. A Mina, ger ɛqel-nnem. Iḥǧa-nni ɣa ucan ad yiri xu d aryaz, wa ǧi ca d asimi. Traḥed akis? Ssneɣ illa tettkiced ɣari. Ssneɣ illa tḥesbed d mmi-twem cek d nettat. U tettkiced ḥuma ad ayi-t-tekksed. Wellah ma ad ayi-t-tekksed. Wa d mmi-nec. Wa tettu ca illa cek, wa teqqimed ca tarud. A Mina, ger ɛqel-nnem. Qa lḥal da yeqqar ammu ɣas jeddi ula d iḍan. Aqa-c rxu ad ayi-tarred tabuhajt ḥuma ad ayi-tekksed mmi. Wellah ma ad ayi-t-tekksed. Wellah ma ad ayi-t-teḥcid. Tiḥiratin-nnec wa ḥefḍeɣ-tent, wa ruḥ ɣer ccɣel-nnec. Ttuɛ, mmi. Anira tiknafra? Kkes-d. Anila, anila anect mama. Ugudu, gudu. Anila anect mama. Anila, anila tixxamin. Min tegged a mmi a bu ifiran, min tegged? Ḍelq-ayi, raḥ ad azuxeɣ x memmi, ḍelq-ayi. Mmi-m nessen mani yeǧǧa. Zi ssa ar da weḥdeɣ ɣa am-yiri. U beṣṣeḥ mara nemsefham. U mara nemsefham, aṭas n tmesriyin ad tent-nexdem cetcem. Twarid min tegged a mmi, yallah tannud teqreɣ ixef-inek. Ticti tekkan zi ṣṣalḥ-nneɣ. Yexs zzay-m yentaqem is-s seg tamɣart-nnes tucar am mmi-m. Jari dakim ṣṣalḥ-nneɣ iqseḥ xam cem weḥd-m. Iwa min tennid? Arra-yi-d memmi u xa nessiwer. Bu ifiran wa kis bu wawar. Ad nemsefham x kulci ɣa umezwa. Arra-d memmi, wa min texsed ad t-neg, ad t-neg, yallah. Awar wa ineffeɛ di lweqt-a. Serɣari. Ad am-negg bidyu ad days teɛtarfed belli bu ifiran ixeddem lmeṣlaḥa n ssukkan, lmeṣlaḥa n imezdaɣ, ta d tamezwarut. Ad days tinid belli ṣṣalḥ-nneɣ netta i cent-issekken, yexs zzay yentaqem. Yexs ad icewweh ṣṣura-inu jar iwdan. Min tegged a mmi Sufyan? Tesɣuɛed-ayi? Xus mama. Uxa mama-inu. Jjiɣ mama txuc. Ula maynu. Ɛaqeb rxu. Ṣafi. Bismillah. Aqa-i, min texsed? Baba, iḍher-ayi la tesnuffad xayi aṭas n tmesrayin g tudert-ik. Mara a wldi, min ci ɣa yenfeɛ? Tuɣa d ij umezruy ikka iɛedda, ṣafi. Wa deg-s walu mara tɛawded-ayi cwiṭ. Qa necc d mmi-k, ixeṣṣ ad ssneɣ baba min la itegg. Wa ɣak min ɣa tessned. Nniɣ-ak, min din jar-ak d jjan Ṣaleḥ d temɣart-ines Amina? Iban-ayi-d ca imbrikulan lɛin temɣart aniti. Beddel xafi raɛd. Illa tazud ad tawid, mgaru-yak d Ṣaleḥ. Idir, nniɣ-ac beddel xafi raɛd. Ruxa ma ɛlik i tewwid. Ataf necc d mmi-tkum, cek d nettat. Idir, Allah yehdik, ttu manaya. Allah yehdik. بعد المراقبة المشددة على الهجرة السرية التي تعرفها جماعة إمرابضن، تزداد معاناة المرشحين للهجرة السرية، بحيث أفادت مصادر مطلعة أن أعدادا كبيرة من الشباب يتوافدون على هذه المنطقة، فيما أن العصابات التي تشتغل في الميدان قد أوقفت نشاطها مرحليا. ألو. موسى يغدر-اي، يعور-اي. ما يجي بيكانت. واخا يبسبس. طفنت. طفنت دايس. عقاش بو يفيران. تقيم ذ وحدش. ميس ن حرام. ألو. واخا انت نسيتينا، احنا ما غاديش نساوك. انت عاوتاني، اش باغي مني؟ عندي معاك حساب قديم، وهذه هي الوقت باش تخلصو. وقول لي غير شكون انت؟ شكون انت؟ انا واحد المغريدو، ومنين نتلاقاو غادي تعرفني. فرحتينا. مينو؟ مينو؟ مينو ماني س يكا؟ أيا تروحض؟ صالح! اسمع نقول لك، راني مشغول دابا، حتى لمن بعد. غير عندي شي فيديو وشي تصاور وانت شاد واحد السيدة دابا عندك في الكراج، كنت باغي نعطيهم ليك، ولكن منين راك مشغول، معليش، نعطيهم للبوليس. واخا. فوقاش بغيتي نتلاقاو؟ دابا. لا، عطيني نص ساعة، حيت راني بعيد شوية. واخا انت بعيد، حنا قراب. تا هو مغريدو. ما غرقتيش في البحر؟ اش كا موسى؟ تغدارت عزيز شوية هذيك هو. فاش غدارغ شا؟ بحرا قا تاريغ-اش تروس تي مين تكيد ي بابا ذ يما ني موتن ذي كحبانش. صافي دابا. خليونا نردو الولد لمو، نفرحوها، وعاد نهضرو. أز-د أمو. إيوا يلا أز-د أمو. أش أفغ تنهزت؟ قشة تنهزت. موسى، مين تكذ؟ موسى، قلشت عزيزيش. قشة تنهزت، أز-د. سيدي. كس إميم. كس إميم. سيدي. يا غز. أو يا غز. Xas ad am-iniɣ zeɛma wa tessineḍ Bu Lḥusin ixeddem ak ḥedd nniḍen. Mac twarid a Si Ṣaleḥ, mara ssneɣ ur c-qqareɣ ca? Ssneɣ, ssneɣ. Tseqsiɣ wa. Maca wa tegged, wa ṭṭfen baba. Yessen ssir-is min ɛnan. Wa d ayi-qqar ca belli cek i xas icekkmen. Min da teggeɣ? Ḥḍiɣ d iqubɛen. Ttwariɣ ṣafi yeqdes uɣrum. Ttuya xarṣeɣ ad zwiɣ, ad zedɣeɣ di ajemmaḍ-in. Nnan-ayi tudrin rexsent di Spanya. I necc? Qa tessned illa wa ɣari da ḥedd bla cek. Xem ḍebbreɣ ad tkulad. Lla, Si Ṣaleḥ. Necc kunṭra n yiwdan nniḍen itraḥen. Waqi ma tewqeɛ ḥedd fuct. Mara xas tewyaḍ, uc-ayi tasɣart-inu, ad ggeɣ da ca n lmecruɛ. Tasɣart? Qa diri ttiqlil i cem-d-yeǧǧin ican. Mana tasɣart i ɣam ɣari? Wa yessufeɣ cem zi lxiriya. Semɣareɣ cem, sɣareɣ cem. Tebɣed txeddmed akidi, tebɣed txeddmed cem mliḥ, min texsed qaɛ? Hiya ad ijj necc walu. Axmi ɛemmas. Wah, mara texsed ad qqimeɣ, siwel ak Idir ɣa ibeɛɛed, nniɣ-as qneɛ-it akin ɣa yexdem. Idir? Idir. Ah, ḥeqqa ttuɣ, tɣirem qa yemmut. Idir wa yemmut ca. Idir tuɣ zzun ad isnaɣen zzayes. Waxxa. As-iniɣ akin ɣa yexdem. Ssiyed ma tqetlec ɣir hukkak. Nta lli qteltih. Nta lli amertih bac iqtelni, w ana ma dafɛet ɣir ɛla rasi. Qul liyya daba, ac baɣi ɛindi? Ac baɣi ɛindi mazal? Flus-k dditihum. Ntaqemti menni. Ac baɣi? La, la, la. Mazal zayed fihum. Flusi xditihum liyya, u ɣadi trejɛehum liyya, u ɣadi tzid fuq minnhum l'arbaḥ dyal lmecruɛ lli kunt nawi ndir. Ma bqawc ɛindi flus. Dditihum kamlin nta u ṣḥabek. Ana ma ɛendic ṣḥab, u ma ddit flus ḥedd. Ɣadi trejjeɛ li flusi. U had lhedra bla ma tɛawedha li. Ma ɣadi itiq-k ḥetta waḥed. U zaydun ma ɛendekc ddalil. Musa, semḥ-d-ayi. Tawid ak barrani. Ɛawen-i ɣas a Musa. Ac xceɣ marra min texsed. Xelli ɛlik Musa tranquille. W ana maci berrani a Bu Ifiran. Ana bḥali bḥalek. Rak klitini flusi. Rjeɛ liyya rzqi. Qult lek ma ɛindi bu flus. Ɛendek lamlak, lɛimarat, lɛaqarat. Waxxa. Ɛṭini cwiya n lweqt. Nɛṭik simana. Cher. Simana. Dirha 15 yum. Qult lek simana. Waxxa. Ṣafi, simana. Yalla. Xerju ɛliya minna. Xerju daba. Kantmenna had lmerra ma tɣederc bina. Ma tensac, ana ma bqitc mxebbi. Waxxa Musa. Waxxa. Bla mxemmini tɣaɣdanin-nni tuɣ yesɛa issa, ḥessen-as ad itlaɛ. U necc d manaya i yi-yejjin tlaɛeɣ ssa. Ta d tḥajit-inu. Mask a Yidir? Afad qqim da beɛda, waxxa walu s tram. A lalla Yusra. Mayemmi? Mayemmi? Maɣa, min din? Qa ssneɣ belli tuɣ tḥecced xafi. Ssneɣ belli tuɣ hewzed ɣa zay tɛawred. Lla Yusra, nec ɛemmas u xam ḥecceɣ. Niɣ weɛdeɣ-cem u xaɣdeɣ-cem. Maca cem lla, cem tcetḥed xay. Kur twara tuɣ aqa ɣas ad as-ttiniɣ, uca dekkureɣ timdeffart. Tuɣ xac ḥecceɣ ca. Ira takiɣ akin. Cek min zi tessned? Ur yi-thimma ci min zi ssneɣ. Ura min teɛnid niɣ may s-tusid. Lmuhim cem d ijj n tḥemca d taṣebḥant. Teknid, maca ammas deg iwdan d iɛeffan. Ixeṣṣ-aneɣ akis-n nexdem ḥuma ad nḥeṣrem. Ta zud ad tinid ad nesniɛmir nxeddem akis-n. Ijj n ubyax iḥarraden a zay-s kellfeɣ nnif. Ad as-nessexdem ula d Ṣaleḥ s imint-nnes ad t-ssidfeɣ. Netta ktar. Wa kis iqeddem rxu ḥedd, wa kis iqqim ḥedd. Nec min ɣa ggeɣ? Twalaɣ tettum-ayi. Xez min dam-inna uḍbib. Manaya itewqiɛ s min zi min dam-yemsan, tejjid tɣam di leɛqel ɣer daxel. Mara mara hegged, su ddwa-nnem, tucid rraḥa ixef-nnem. Wa ssiɣ min da-iweqɛen. Ɣa ẓriɣ ɣas imi-nni, ixaweḍ-iyi leɛqel. Yuɛid Ṛebbi d mmi-tneɣ nican. Maca wa uciɣ min ggiɣ. Wa ttsimiḥeɣ i wenni da-yesneɛriyen di mmi. Kur ijjen ixdem Sidi Ṛebbi xef lefɛayel-nnes. I cek tettud lefɛayel-nnec? Ah, qamḥ. Ṣafi tkelfid. Zud ki trihid nec. Tkad wiyax qbel ma neɛẓem ameccahi xafi ɛawed. Bis bis, mmi-s n walu ijbed-aneɣ-d. Ixeṣṣ-i nḥerreg mmi zi yemma. U dɣi. Mayemmi wa as-netriɣi i Ḥamid kul ata xaneɣ iḍebbar? Ɣas iraḥ Jabir. Neccin ur neɣ-ittiqqi ci. Tennid a Jabir. Twara nit gidi lmacakil uxa tɛeqqed ɣay. Twara tenni waḥed ur xu waḥed, ur xu s wagra-inu. Ḥic qa tessned. Luqa ssuq iqeɛɛed, iẓeyyer rḥal, u ttaman qa iqeɛɛed bezzaf. Min igga ssuq aqqa yak isrenǧ. Cḥal aytni didkum? Tlata aytneɣ. Ijj n yumayn ad ak-d-raɣiɣ. Wenni nettarra-ɣ-id di WhatsApp, bu ntarɣ-ak. Wa yeqqim walu, kulci d ifeḍḍa. Inni daneɣ isnuɛin, inni daneɣ isebben ggwa ad yaweḍ uneggaru-nsen. Meɣri idum cḥama ɣas-n udmawen, ɣas ijj n reɛdu. Reɛdu n bnadem, reɛdu n tudart, reɛdu n umquddi, reɛdu n rḥeqq, reɛdu n qaɛ wenni iḥawen tasɣart n yaytma-s di tudart. Wa d awem-yeqqim ca ay uraw n weẓru. Tiweḍ-d rweqt n wumayen izzenzen aytma-tsen s uytma-tsen s rusx n tudart. Partager. I cem a Kenza, min tana tsiwrit-nnem? Min ɣa tegged? Min ɣa terbḥed zi manaya marra? Ma terrid iǧǧi-m niɣ terrid aryaz-nnem? Hat ntaqmet, u menbeɛd? Wi ɣa iraḥen lḥebs ad iraḥ, wi ɣa yawren ad yawer. I rexdenni, min ɣa ibeddlen qaɛ? Mafyat ad qqiment rebda ǧǧant. Iruḥ Ṣaleḥ d Bu Ifiran, ad d-yas Ɛmar ben Neɛma. Ta d ddunya. Am wi tewwi lweqt. Illa cem a Kenza i ɣa yeqqimen weḥd-m. Ura d yemma-m wa ɣam tecwart dayes. Amma Yidir, d ijj n tḥajet nniḍen. U yemken qaɛ ddur d ijj n tarja wa teḥri yeṭṭes. Kenza? Wa Kenza! Yidir? Zi melmi cek da? Yalla wsent. Daɣ xmir ad raḥeɣ tewjed. Wa xak sxariɣ. Tɣawdeɣ ɣak. Iwa subḥan Llah. Astiqaḍ-aɣ ida i d-tusiḍ. Min ɣa negg xmini ɣa nfeḍḍa ak Ṣaleḥ d Bu Ifiran? Wellah ma ssneɣ. Ɛemmas ur xarṣeɣ useqsi. Mamec turid ad tiri tudert-nneɣ? Ssneɣ. Ɛiqeɣ win Jabir. Ixeddem-ik Ḥusayn pikanti. Kan cmu bix. Allô? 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 Ḥamid Kulata? Ih, ok. Tzemmed ad teffɣed ict minut? Waxa. Qa twarid ict ṭunubil qibar-nnec, lla? Ah. Araḥ-d. Ruḥ g ict n tura, ict minut dewr-d. Waxa. Min tanit? Wac m-d-issekken? Skayt ɣak Ṣaleḥ ɣa nečču. Qa tessned min dinni. Qa ayen umi ssiɣ fus ɣdant. Iwa bdan ɣa mi yaggin. Axi min tazzut? Ad nexdem. Ah. Ad nexdem. Cem akim xedmeɣ s tiṭṭawin qqnent. Ur ǧi ca kidi ɣa txedmed. Ad txedmed ak Ssi Ṣaleḥ. Qa yessuji ijj n ubyaxi, inna-c wa ntif ma naxa ussan-a ak tayyut ay ǧǧan di rebḥar. Maɣ lla? Zik izeyyar rḥar, iḥarragen mujud, iwet zik s nunẓa. Hiya zi ijj n yumayen ad nxsujed ijj n 30. Ad ruḥeɣ. Maca xsi tsewjed ijj n 5 melyun. Lɛabun. Tsbiq. ija war itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin tammaḍt ikenniw ɣa yeccen, neccin